Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi qad akhraja nata'idal fikri lil albabil hijjah wa at'anhum min sama'il aqli kulla hijabi min sahabil jahli. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd, fa ya ayyuhal hadirun, usikum bi nafsin bi taqwallahi faqad fazal muttaqun. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul aliyyul azim. Tuan-tuan sidang jemaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puja dan puji syukur kita atas kehadiran Allah Azza wa Jalla yang masih memberikan kesempatan sehingga kita dapat berkumpul untuk melaksanakan sholat fardu Jumat secara berjamaah. Salawat beriringkan salam pada yang mulia baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan melafazkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tuan-tuan sidang jemaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum khatib melangkah lebih jauh, lebih dahulu khatib berwasiat kepada diri khatib sendiri khususnya dan umumnya kepada para jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita tingkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana cara kita meningkatkan keimanan kita kepada Allah? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Hendaklah kalian memperbaharui iman kalian." Lalu para sahabat bertanya, "Qila ya Rasulullah yujaddidu imanana?" Bagaimana cara kami memperbaharui iman kami ya Rasulullah? Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Aktsiru min qaulin la ilaha illallah." Lalu bagaimana cara kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Takwa dalam arti kata imtithalu awamirillahi wa jitinabun nawahi, menjalankan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala larangan dari Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan sidang jemaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tema atau judul khutbah khatib pada Jumat kali ini yakni Isra dan Mi'raj adalah kemuliaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sidang jemaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Peristiwa Isra dan Mi'raj adalah peristiwa yang sangat memberikan pembelajaran kepada kita. Kisah Isra terdapat di dalam Al-Quran surat Isra ayat pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memberangkatkan hamba pada suatu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dalam peristiwa ini banyak tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang Allah perlihatkan kepada baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisah Mi'raj terdapat dalam karya buku yang berjudul Isra dan Mi'raj, karya Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dan Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti. Di dalam buku tersebut dapat satu hadis dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jika aku dibawa ke Sidratul Muntaha, Allah memberiku tugas untuk umatku, yakni 50 waktu sholat." Ketika Nabi turun, dicegat oleh Nabi Musa alaihissalam. Apa kata Nabi Musa? "Wahai Muhammad,
berapa yang Allah fardukan kepadamu? Lalu Nabi SAW menjawab, 50 waktu sholat. Lalu Nabi Musa alaihissalam menyuruh Rasulullah SAW untuk meminta keringanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Nabi SAW bolak-balik berulang-ulang kali menuju Sidratul Muntaha dan berjumpa lagi dengan Nabi Musa hingga mendapatkan 5 waktu sholat saja, siang dan malam. Dan itu pun Nabi Musa alaihissalam masih meminta kepada Rasulullah SAW untuk meminta keringanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu apa kata Rasulullah SAW? Aku telah berulang-ulang kali meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan sekarang aku malu untuk menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim nomor hadis 162. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, banyak sekali kemuliaan bagi umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu di mana letak kemuliaannya? Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surat Al-An'am ayat 160 yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Man jaa'a bil hasanati falahu asyru amsalihha. Barang siapa yang berbuat kebaikan, suatu kebaikan, maka akan dikalikan 10. Nah, ketika kita mengerjakan 5 waktu sholat siang dan malam, berarti sama saja kita mengerjakan 50 waktu sholat siang dan malam. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kemuliaan lainnya terdapat dalam buku yang berjudul Nasahihul Ibad karangan Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani juga. Di dalam buku tersebut Nabi Allah Adam alaihissalam iri kepada kita sebagai umatnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kata Nabi Allah Adam alaihissalam, taubatku hanya diterima di kota Mekah saja, sedangkan umat Muhammad dimanapun mereka bertaubat Allah terima taubat mereka. Jika Nabi Allah Adam berdoa kepada Allah, Ya Rabbi haqqi Muhammad, Ya Allah demi hak Muhammad, demi kemuliaan Muhammad, demi keagungan Muhammad, terimalah taubatku ya Allah. Apa kata Allah? Faqala Allah ya Adam, kaifa harabta Muhammad wala fahladhu? Wahai Adam, dari mana engkau mengetahui wujud Muhammad sedangkan aku belum menciptakan wujudnya Muhammad? Bala Adam ya Rabb, innaka lama khalaqtani rafa'tu rashi wa araitu azwa ibnu arsi makhtub la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya Allah, ketika engkau tiupkan roh ke dalam jasadku, roh ke dalam jiwaku, aku mengangkat kepalaku dan melihat di tiang-tiang surga, di tiang-tiang aras tertulis la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dari situ aku tahu bahwasanya Muhammad bukanlah manusia biasa. Sebab engkau tidak akan meletakkan nama suatu makhluk di samping namamu kecuali makhluk itu sangat engkau cintai ya Allah. Maka dari itu aku bawa nama Muhammad di dalam pertaubatanku dengan harapan engkau terima taubatku ya Allah. Lalu apa kata Allah? Sodakta ya Adam. Betul ya Adam, apa yang kau sampaikan. Jikalau engkau membawa nama Muhammad di dalam pertaubatanmu, maka ketahuilah wahai Adam, taubatmu aku terima. Walaulah Muhammad ma khalaqtuka ya Adam. Jikalau bukan karena Muhammad, engkau tidak akan kuciptakan wahai Adam. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mari kita introspeksi diri kita. Bahwasanya kemuliaan yang kita dapatkan dari Allah Subhanahu Wa Taala berkat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi banyak dari kita yang lalai, kita yang lupa akan kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Mari kita introspeksi diri kita. Mulai belajar untuk menjadi insan yang lebih baik, umat yang lebih mulia, umat yang lebih dibangga-banggakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mungkin hanya itu yang dapat khatib sampaikan. Semoga menjadi ikhtibar bagi diri khatib sendiri khususnya dan umumnya kepada para jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Fa'tabiru ya ulil absar la'allakum turhamun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum innahu huwal ghafurur rahim.
لله الذي قد أخرج نتائج الفكر للألباب الهجة وأطعنهم من سماء الأكل كل هجب من سحاب الجهل. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد فيا أيها الحاضرون أوصيكم بنفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر.